Yesu akekho njengawe Yesu wami akekho njengawe Yesu akekho Oh, ngicela ndibulise kuqala. Mina phakathi kwethu ndibulise tata, ndibulise mama, ndibulise. Hallelujah. Ndibulise nabantwana abangakwazi ukuthetha. So. Phile kwaba sekorinte lesibili. Chapter 9 verse 6. Indlela yokunikela. Hallelujah. Qondani ke lento lowo uhlwayela ukuthi wovuna kwamfuthi. Nalo uhlwayela ngesiza wovuna ngesiza. Elo makanike njengoba aqinile enhliziyweni. Akungabi ngokuphuma Jesus. Iva ilizwi likaThixo lithetha pha xa sizawuthetha ngendima yemali. Indima yemali indima exabanisayo. Hallelujah. Indima yemali ayimandanga. Phuma kwemali akumandanga yalelizwi. Hallelujah. Kodwa lithe likaThixo ilizwi lo uhlwayela ngokuvimba wovuna ngokuvimba. Jesus. Lithe ilizwi likaThixo lowo uhlwayela ngesisa uyawuvuna ngesisa. Hallelujah. uThixo ufuna into ephuma enhliziyweni emntwini. Hallelujah. uThixo akafuni into uyikhupha ngothandabuzo, ngentandabuzo, ngozicenga ibe inhliziyo ingavumi. uThixo ufuna inhliziyo yakho inikele kule nto ikhuphayo, ube ugqibe noThixo, ungabi nasikhalo, usisinto kuThixo khona ukuze uThixo akwazi ukunika umvuzo. Ungaphuma endlini uncame into yakho beyogqibela, uThixo uzakwazi ukubuyiselela. Sukukhala xa ukhupha into uyisa kuThixo, uthi uThixo khulula isandla ezakhulula esakhe. Hallelujah. uThixo uthi izandla zethu masingaziqhobose. uThixo uthi izandla zethu masizikhulule khona ukuze naye akwazi ukukhulula. Ungakhala umhla nezolo kanti isandla sibophile. Uthi uThixo xa unento yikhuphe phambi kwendlu yakho. Hallelujah. Ndizawucela into enye uba loo nto uThixo emnike yona ezigqibe ngayo uba ndiza khupha into ethile endlini yakhe ayikhuphe loo nto.